Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün martnıñ 25-i, bazarertesi künü. 75 Ukraina vatandaşı Suriyeden Ukrainağa qaytmaq istey. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov oña Ukrainağa qaytmaq içün yardım istegen 21 qadın muracaat etkenini bildirdi. Şimdiki vaqıtta balalarınen birlikte 75 vatandaşımız astyapısı berbat etilgen memlekette qıyın bir şaraitte bulunmaqtalar. Bu meseleniñ çezilüvinen Qırımtatar Milliy Meclisi ve Ukraina Tışqı işler nazirligi oğraşa. Çeşit türlü sebeplerden bu qadınlar qorantalarınen Suriyede peyda oldılar. Episiniñ kendisiniñ ayrı bir, işte, yolları ya da añlatacağı vardır olarıñ. Şimdi bizim meselemiz böyle derence ögrenmek degil de, nasıl oraya varıp çıqtılar. Birinci meselemiz şimdi nasıl bu qadınları ve olarıñ balalarını oradan qurtarmaq, çünki durum orada pek çoq zor. Ölüm kününden 20 yıl Ukrainada ukrain siyasetçisi, jurnalist, dissident, Narodnıy ruh firqasınıñ yolbaşçısı Vyaçeslav Çernovol añıldı. 1999 senesi martnıñ 25-inde Borıspol, Zolotonoşa avtomobil yolunda Çernovolnıñ maşnası tikremeli KAMAZğa barıp urdı. Bugün facia olıp keçken yerde hatıra merasimler ötkerildi. Vyaçeslav Çernovolnıñ hatırasını añmaq içün Narodnıy ruh firqanıñ evelki azaları, ameldeki siyasetçiler, tanışları, soy-sopları keldi. Tuvğanlarnıñ bildirgenine köre, 2014 senesi yañartılğan ve yol qazasını siyasiy liderniñ öldürüvine deñiştirilgen taqiqat alâ daa bu cinayette qabaatlarını tapmadı. Nastane takiy ças, şço mı ne boyatımemoся. Öyle bir kün kelir ki, bu yerge kelip, bu dava soñuna qadar ketirilgenini talap etmege qorqmaycaqmız. Nasıl bir soñuna, bilmeyim, amma artıq bir noqta qoymağa vaqıt keldi. Bu em facialı, em külünçli. Endi 20 yıl adamlarğa Çornovil öldürilgenini aytıp olamaymız. Yogo horoşıy druh Vatslav Gavel. O vaqıt onıñ yahşı bir dostu Vatslav Gavel Çehiya prezidenti olğan edi. Ne bu Çehiya? Onıñ siyasiy ortağı, dostu Leh Valensa, Poloniya prezidenti. Nasıl bugün Poloniya? O küçlü, yahşı bir devlet qura bile edi. 99-ncı seneleri qıyın edi, çoq şey, iqtisadiyat ğayıp edi. Amma öz yolunı tam o vaqıt başlağan memleketler bar edi. Bugün de Avropa Birliginiñ adiy orta statistik bir aza memleketi ola bilir edik. Ukraina Merkeziy saylav komissiyası çeteldeki saylav bölüklerine 420 biñ bülleten berdi. Saylav komissiyanıñ malümatına köre, episi olıp böyle 101 bölge bar, olar 72 memleketteler. Bülletenlerniñ qutalar teşkerildi, maşna müellerinde ve Tışqı işler nazirliginiñ temsilcisine berildi. Endi tam bu idare bülletenlerni bölükler arasında üyleştirmek kerek. Bude tri vıdı dostavki. Bülletenler böylece tarqatılacaq, çuvadarlıq hızmeti yardımınen diplomatik poçta ve elçiliklerniñ hadimleri, olar bülletenlerni almaq içün Kiyev kelmek kerekler. Er şey öyle yapıldı ki, vesiqalar qanunğa köre tarqatılacaq. Na syogodni v zakordonnomu vyborçomu okruzi. Bugünde çeteldeki saylav bölgesinde 100 saylav bölügi, olarnıñ arasında ğayet balabanları da bar. Misal olaraq, Almaniya Federativ Cumhuriyetinde, Amerika Birleşken Devletlerinde, Moldova Cumhuriyetinde eñ çoq rey ukrainler tam o yerlerde berecek. Gürcistan NATO azası olacaq. Bağlaşı memleketteki islâatlarını ğayet eyi qarşılay ve Tbilisige teşkilâtnıñ azası olmağa yardım ete. Bu aqta NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Gürcistan baş naziri ile matbuat konferentsiyasında bildirdi. Baş kâtip Tbilisige eki künlük ziyaretinen tünevin kelip çıqtı. O, memleket reberliginen körüşti ve endi Tbilisi yanında yerleşken NATO idman merkezini ziyaret etecek. Jens Stoltenberg Rusiyeden Abhazistan ve Cenübiy Osetiyadan ordusınıñ çıqarılmasını talap etti. Bala kinomecmuası, Armançıq balalar mecmuası yañı bir leyha başladı. Qırımda mecmua Zeytun radiosı ile beraberlikte balalar içün qısqa şaqalı filmler azırlamağa niyetinen endi birinci ikâye çıqardı. Onıñ adı Bedava. Adise mektepte olıp keçe. Balalar aşhanege barmayıp, öz sınıfdaşından bedava pilâv satın alalar. Leyhanı Armançıq mecmuası öz küçünen kerçekleştire. Bu pilotnıy bir versiya oldı, Bedava degen adı, ve biz onı yaptıq ve endi qısmet olsa, daa ekinci video da endi azırlıq kete ve o devamlı istek yapmaya planımız çoq, amma qısmet olsa, baqayıq nasıl ola bile. İş ve ögretme aynı zamanda. Türkiyeniñ Eskişehir şeerinde endi sekiz yıl devamında zihniyet saqatlığınen adamlar içün mahsus qavehane çalışmaqta. Bu yerde ögrengen ve stajlama keçkenler ileride Türkiyeniñ er bir qavehanesinde çalışa bile. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Bir baqışta bu adiy türk qavehanesi, aqiqatta, Daun deliletinen adamlar, autistler ve aqıl ceetinde keri qalğan insanlar içün ögrenme ve içtimaiyleşme yeridir. Rumeysa bu leyha aqqında beş yıl evelsi, daa mektep talebesi olğan vaqıtta bildi. Büyügeninen ana-babasından onı mında ketirgenlerini ve işke kirmek yardım etkenlerini istedi. Eskisi oquyım. Ben mezun oldum. Kardeşimi çok seviyorum. Yemekte çorbanı çok severim. Aşure, pilav, yemek çok severim. Yiyoruz bir de. Rumeysa aftada bir qaç kün çalışa, bu yerde dostları peyda oldı. Beraberlikte olar ziyaretçilerge hızmet eteler. Bu saada çalışmağa, sofracı ya da işçi yardımcısı olmağa ögreneler. Rümeysa'da şimdi bir şey sordunuz veya şunu yap dediğiniz zaman ben yapabilirim, yapabiliyorum. Yemek konusunda işte bir sofra bunun dışında kendi emeğiyle kendinin yapabileceği çok şey kazandı, çok şey yeti oldu. Çünkü burada insanlar ona sen bunu yapabilirsin anlamında telkinlerde bulundu. Biz de zaten bunu elde etmek için buradayız. Burada diğer görevli arkadaşlarla birlikte ben şahsım adına şunu söyleyeyim. Buradaki diğer çocuklar da benim çocuğum. Ve aynısını ben onlardan da bekliyorum. Aynı görevi onlara veriyorum. Aynı telkinler onlara yapıyorum. Ve hepsinin iş, gözünde de o ışığı görüyorum. Bu çocuklara fırsat verildiği sürece bu çocuklar topluma yararlı birey haline gelir. İşi içün qız aylıq ala ve iş stajı da kete. Bundan soñ mahsus test tesli etip diger qavehanege işke ya da devlet hızmetçisi işine kire bile. Rümeysa'da şimdi bir şey sordunuz veya şunu yap dediğiniz zaman ben yapabilirim, yapabiliyorum. Yemek konusunda işte bir sofra bunun dışında kendi emeğiyle kendinin yapabileceği çok şey kazandı, çok şey yeti oldu. Çünkü burada insanlar ona sen bunu yapabilirsin anlamında telkinlerde bulundu. Biz de zaten bunu elde etmek için buradayız. Burada diğer görevli arkadaşlarla birlikte ben şahsım adına şunu söyleyeyim. Buradaki diğer çocuklar da benim çocuğum. Ve aynısını ben onlardan da bekliyorum. Aynı görevi onlara veriyorum. Aynı telkinler onlara yapıyorum. Ve hepsinin iş, gözünde de o ışığı görüyorum. Bu çocuklara fırsat verildiği sürece bu çocuklar topluma yararlı birey haline gelir. Balalar içün bu sadece para qazanmaq degil, amma aynı zamanda bir şeyge ögrenmek fırsattır. Bu yerde ustalıq dersleri keçirile, içtimaiy ceetten faal olmağa ve icadiy taraftan inkişaf etmege ögreteler. Tabii, Gökkuşağı Kafe 2011 yılında hizmete girmiş proje bir kafedir. Türkiye'de bunun örnekleri çok fazla ama ayakları üzerinde durabilen tek kafedir diyebilirim sizlere. Garsonluk ve servis elemanlığı aynı zamanda aşçı yardımcısı çocuklarımızı yetiştiriyoruz burada. Özel çocuklarımız bizim için hem güzel hem özel çocuklar. Eskişehirde böyle qavehane eki dane, bu yerde on beş adam ögrene. Leyhanıñ 27 mezunı ise endi şeerde iş taptılar. Ediye Kataman, Halise Zenedin, Ankara, UATV. Donbass vaziyetini tertiplevi içün üç taraflama kontakt gruppasında ukrain tarafı Rusiyege 25 ukrainni mahküm etilgen 25 rusiyelige deñiştirmege. teklif etti. Deñişüv künüñ tahminiy künü martnıñ otuzı. Bu aqta Minskteki aytışmalarda gumanitar bölüginiñ temsilcisi İrina Geraşenko bildirdi. İnterfaks-Ukraina malümatına köre, Geraşenko işğal etilgen topraqlardan 19 ukrainni 72 separatistke deñiştirmege teklif ete eken. Soñki böyle deñişüv 2017 senesi martnıñ 27-sinde olğan edi. Cenk reineleri virtual kerçeklik şeklinde. Bugün Kıyivde Dokudes halqara festivalinde bu filmniñ parçaları kösterildi. Virtual kerçeklik baş kiyimi yardımınen seyirciler üç daqiqağa reineler tutulğan ve iskencege oğratılğan DNR ve LNR mağazlarına avuşalar. İkâyelerini özü esirler ya da tuvğanları aytıp bere. Film bu yılnıñ soñuna qadar yekünlenmek kerek. Bu Grajdan azatlığı merkezi, Azatlıq Radiosı ve Açıq qonuşma teşkilâtınıñ teşebbüsi, VR kibi zemaneviy tehnologiyalarnı qullanaraq, DNR ve LNR mağazlarında neler olğanını, neler adamlar yaşağanını köstermek mümkün. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!